18 pembalap, 22 lap. Lepas sudah. Masuk di lingkaran tengah sirkuit GBD Surabaya, Jawa Timur. Masih bentuknya sudah nampak saudara. Urutan pertama dan kedua, ketiga sudah mulai mencoba meregangkan jarak, apalagi di jalur street yang cukup panjang. Ini dia saudara, kita buktikan seberapa mereka. Kita nomor 5. Reza Agung di posisi yang pertama. Masih terus berjuang saudara. Begitu cepatnya satu putaran diselesaikan saudara. Akhirnya kita lihat urutan 1, 2, 3 tidak begitu jauh satu dengan yang lainnya. Saudara, lagi mendekatkan diri. Apakah mampu bergeser posisi yang kedua? 3 dulu. Reza Hanum pada urutan yang pertama. Kemudian di urutan yang kedua 91 Syamsul Arifin. Urutan yang ketiga Boy RBF. Jawa Tengah, Jawa Barat, Daerah Istimewa Yogyakarta. Ini juga satu pembalap yang ngeyel karena kemarin dia sudah menjadi pemenang karena dia sudah mengucapkan bendera. Saat ini saudara, di urutan yang ketiga, 4, 5, dan 6 ramai diperbutkan 1, 2, 3, 4. Melainkan 91 Syamsul Arifin. Di urutan yang ketiga masih 93 Fikrian Saketi. Akhirnya berhasil menggeser posisi daripada 02 Boy RBF.
angin sehingga sedikit relatif takut laju dari luar biasa. Pasti ini. Satu. Menjadi juara umum. Dan jaga daripada mengambil alih posisinya, jangan kita perhatikan. Sedikit kesulitan untuk mencoba mendekat bahkan mengambil. Masih Fitrian Sakiti. Ini dia urutan yang kedua. 91. Saudara, Sakti Arifin mencoba dari Jawa.
semangat tenaga negara. Sudah memasuki garis finish. Fitriansa Gede, Samson Arifin, Arisa. Bisa datang ke tempat saya, menghubungi Bapak Rustam yang menemukan Pak Rustam misalnya. Kepada para pemenang juara ketiga, segera podium, langsung naik. Kemarin dihafal nggak? Fitriansa GT. So pasti Jabar punya. Iya, manajer timnya mana nih? Manajernya mana nih? Wow, ganti. Ya, bergantian memang, tadi biru, sekarang merah. Ya, tim manajer lebih baik lagi ya di event akan datang. Pompa terus. Ya, juara ketiga. Kontak ada di sini. Harus tuh. Ya, juara ketiga. Antara juara pertama Fitriansa GT Jabar. Iya, Bapak Andre Satrio dari Pirelli. Terima kasih Pak Andre. Mudah-mudahan kerjasama kita lanjut ke depan. Yuk.